Pakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya di in-deliver yu iti ayanda grasya, pidong lakay. Ref ken flat screen TV bakit? Ape ka day? Amukon. Ay, nawaw. Anya ti ammom bakit? Amukon no anya ti sumaruno nga item para iti paluwagan program me. Di mo pa ilay sardeng data, paluwagan bakit? Ay nawaw, iti anya kung maaga po nga isardeng kong. Nalipatam ka day, adakkel tiganan siyak iti day ta paluwagan, lakay. Amo ka, ang nariga ti kasta. Dakpay amo no legal nga taray tangar aramidam. Di mo ka di mo, nga ado tinatulungan iti paluwagan program ko, lakay. Paluwagan program, nga ibagbagam dita, Debbie. Kat isumay. Oh. Ado dagiti saan a makabael agumatang iti appliances da. Iso adakkel atulong ti paluwagan program ko. Kasano ko managbal na tulong? Kit kwartamot lang ti inggatang mo, bakit? Ay, basta. Di mo nga min maawatan, pidong. Anya dyan post mo iti Facebook, Mari Debbie? Adamanan palwagan? Wen, Mari Betty. TV kan rep dayjay. Manungay ti mabayadan, Mare. 5,000 per month, Mare. 6 months dayjay. Sika ka di ti islat 1, Mare. Wen, Mare. Kasapulak ti limapay amyembro, Mare. Siya kung ti islat 2, Mare. Tulungan nak nga rod amang sapul iti upat a members pay, Mare. Tapno makapagrugi tayo. O sige, kasaritak ti gayem ko di talaon. Amang ano kayat damat ti sumali. I-text nak to, Mare. Wen, Mare. I-text ka no kasano. No bilang, kaano kay nga grugi tayo, Mare. Intun sumaruno abulanan, Mare. Tapno maaddaan tayo meten iti ref ken flat screen at TV. Sige, awagak ti gayem ko itamat lang, Mare. Umayak man, nanatiryang. Magtugaw ka, Debay. Kanya ti masapul mau. Kasti ngamin, nana. Adda manen tirugyan mi apaluwagan program, ket kasapulan mi ti members. Paluwagan program. Uy, nana. Imbes a kwarta ti payout, TV ken ref meten, nana. Kasano day ta paluwagan program nga ibagbagam, Debay. Dumngag ka ta ipalawag ko, nana. Adda ti maawat mo at TV ken ref, ngem nasken nga agbayad ka iti 5,000 per month, nana. 6 months dayjay. Agbibinunot kayo nga upat, no asino ti mairilisan iti 3rd, 4th, 5, ken 6 month, nana. Saan nga hulugan? Saan ahulugan, nana? Ta saan tayo nga aggigiddan nga ag-payout? 6 tayo a miyembro. No maurnong ti bayad tayo, iso ti maigatang iti ref ken TV. No da kayo ti isla 3, kayat asawan day ta. Amin a kwarta a maurnong iti 3rd month, kat maigatang iti ref ken TV. Ta iso ti maawat yung. Ngam, nasken nga agbayad kayo lata, aging gaamal pas ti innem abulan, nana. Kasla nagrigat magayap. Abagan no sa anak to ang makabayad. Adda ti pensyon ni Tata Walter, saan ayan, nana? Umanay dayjay. Ilista kong tinagan mo, nana, O sige, basta mayat day ta, nana, awan to ti pagbabaw yan yung.
Anya ti may imbaga day ta adibi tiryang bagay. Palwagan program ka no, ti ref, ken flat screen at TV lakay. Kasano ka numa day ta? Ada maawat mi at TV ken ref. Ngem, agbayad kami iti 6 a bulan lakay. Manungay. 5,000 per month ka no? Ay nawaw. Dakil maigayang bagay. Usarin ta pailaang ti pensyon mo alakay. Kasapulan ta malang agpaiso ti ref ken TV. Tapno masukatan ti daan at TV ta. Kaslasaan mo't asikyaw day ta bagay. Ang mga no itaray ni David ti kwartata. Am-am mo tamadkit din ni Debe, lakay. Sana masiguro maaramid ti mang luko iti pada na tao. Kumpleto tayon, Mari Betty. Mabalinin ti agrugi. Ay, i-announce mo na iti group chat tayo, Mari Debe. Wen, inton rabi maray. Ay, wun gaya, Mare. Ada ka din nakasarita ma supplier ti TV kan ref. Ay nawaw, siyak pa'y ti ko ng maray. At damat lang na. Mayat mat siguro a brand, Mare. Wen, Mari Betty. Awan ti pagdanagam. Ngamin, mayat ti quality ti appliances alako ti supplier ko. Ay, kat nasaya at ano kas na, Mare. Free delivery pa Iso asaan kan amabannog, Mare. Makatipid ka pa iti plete. Ay, aguri ka, Mare. 5 tayo lang matiti group chat. Ti ko nam innam tayo. Ninana tiryang ti maysa. Awan ngamin ti messenger na. Iso asaan ko maiad. At damot kit di kanyak ti number na. I-text kunto ti update kan kwa na. Ada ka din di bepi daw. Ada na pananana na tiryang. Ada ka diti masapol mo iti asawak na. Umay ko kumay ti bayad ko. Apay, ada ka diti utang mo kinkwana nana. Ay awan! Bayad ti palwagan program may. No kasta, simali kayo ti dayta paluwagan program nana. Wala, tapno masukatan mamati flat screen ti TV may. Ay nawaw. May batik lang ti bayad ko kan kapi daw. Si kanto ti mangtad kan baka mawa. Jak mauray. Tada napatagalakad ka. Bayad ni Nana Tiryang iti paluwagan program yaw. Apay anak kami suot ka amang yaw awat, pidong. Ti ko naking kakit isardeng mo dayta paluwagan. Ay nawaw, apay ko mga isardeng ko, kat isumat ti paggapgapon ti kwartak. No isardeng ko, anya ngayon ti source of income ko. 25,000 laeng ti may sa asset aref kan TV. O, di 5,000 adagos ti income ko iti may sa atao, lakay. 6 months day, chay. Inton kwan, dayta paluwagan tumanen ti pagparikutam. Relax ka laeng, lakay. Amuktar aramide. Sapay dadakkel agatad ti makulkulik tam. Pang-asim man pido nga, tadi ka sumanao, no saan dak asuportaran. Agtal na kalatan, saan aday tanagado ti ibagbagam dita. Oh, nakaumay ka mat Maribete. Nakitak ngamin ti ref kan TV nga in-deliver da, Mare. Aywan, kaidil-deliver da itay. Next kan, Mare. Addan to mat ti ref kan flat screen TV inton katapusan. Isu ka di day ti flat screen TV, Mare. Nalawa mga agpaiso. Kunak to ngamin kan ka, Mare. Mayat ti quality dagiti appliances nga ilaklako ti supplier ko. Ay na, magagara naklauna yan, Mare. Manungal daw langan, Mare. Ay, i-on mo man kit di ta TV, tagbuya taman. Ay, Mare. Anya ti kayat mo abuyaan. Ay, kat pilyem tay mayat, Mare. Mabiit laang nga rod, tay saksak ko, Mare. Mano abulan pa'y ti bayada masakbay amaalam ti ref ken TV nga ibagbagam tiryang bagay.
islat forak lakay. Inton mayo ang maalak ti bagay. Gamdas kan lata, agbayad ak ta 6 months nga ruday jay lakay. No apay si mali ka pa'y laang ngamin iti dayta paluwagan program. Ay kamaya maalaang, ta santa mo't akabailan ti ispat cash ako nada lakay. Narigat ti kasta bakit? Hay na, di ka di madanagan lakay. Mapagtal kan di debe. Sapay la ko ba bakit? Dak kaya't ang masayang laang ti kwarta ang nagrigrigata. Second is ti makaawat itabulan. Mano abulan laangan kat maawat ko matibagik lakay. Iso relax ka kadilaan. Naimbaga bigat mo, ma'am. Anda ka diti masapul yung? Hadda ka din ni Debbie. Nadamag ko nga bin, adito'y ti pagnanautan na. Anya ti masapul yung kinkwa na, ma'am. Siyak ni Cora. Umay ko lang kumasingiran ti bayad ti utang na kanya. Nabayagan day chay, ngam di namatan malagip ti agbayad. Anya? Ado ti message ko kankwana. Ngam di namatan mo ti agreply. Iso ngayong karkarigatak ti may, takasapulak mo ti kwarta. Ay, nawaw. Diyak amo ti maipapaniti day tabanag, ma'am. Saan lang asyak tinakautangan na. Ado kami amang sapsapol kankwana. Tanarigat matan amakuntak. No okay lang kada kayo, ma'am. Urahin niyo beit. Adala ang tinapan na ginatang. Pidong, asino jay babae iti salas? Napanak lang gimatang. Adda-ada gusto ti bisitam. Ay, nawaw. Saan ko abisita day ta, Debbie, bakit? Anya? Asit gama, takitaam na asino. Ne, aguray ka. Kasla ni nana kura mag... Wain, kura ka no tinagan na. Ti ko na itay, kat adda ti utang mo kinkwa na iso nga umay agsingir. Ay nawaw, imbagam ko mga awanak ah. Mapan kakit di iti ayan na, tapag saritaan nyo ti utang nga ibagbaga na. Dito'y lang gayam ti pakasarakakan ka, Debbie. Ay, pasensyakan ana na kura. Pasensyakan no saan ko anabayadan ti utang ko kan ka. Naimbag kumamat, nag-reply ka. Ado ngamin ti pakakumikumak. Iso ajak masango ti ag-reply. Ay, nawaw. Makapauma ti kasta pa nagrasrason. Ada ti utang mo kanya. Sa ita, kasta ti sungbat mo. Pasensyakan at talaga, nana. Ado kami amang sapsapol kan ka. Saan lang kayam asyak ti lamlamangam kan irasrasunam. Nana, di ka kadi agis skandalo ah. No di mo kayat nga giskandalo ak ditoy. Agbayad kan. Uwan, nana. Agbayad akon. Pangaasim lang tadi mo isursuro ti ayan ko. Tawan pa'y ti pagbayad ko iti daduma na kautang ah. Kasano ngayon day tapitong? Agparikot man ang tao. Tinasaya at nabayadam ti utang mo iti day di akura. Awanan ah. Nausar ko ti bayad dagiti paluwagan members ko. Anya, Sapay ni Mari Betty ti marilisan itaabulan. kwarta ti sabali a tao timbayad mo iti utang mo. Ay, nawaw. Anya ngayon titid ko kin ni Mari Betty. Sapay nausar mutten ti ref kan TV tayo. Sigurado asaan nakmatla ang apautangan ti supplier ko. Taad dapay ti saan ko anabayadan kan kwa na. Daytan, Debe, nagado nga utang mo. Nang usaram nga takadagita kwarta Diyos ki. Mabalin ka di abuluden pay laang ti sweldom itaabulan lakay. Dayta ti sana mabalin, Debe. Adda tinas ka na bayada. Ay nawaw, kasano nga ruden dayta. Hey, kay parikot mo mo. Tina, dayta. Jack mo't ammo no nang ipanam kadagiti kwarta. Ayan ngay ti ref kan TV, Mari Debe. Ay, pasensyakan Mari Betty. May sal daw ang nagururayak idikalman. Ngam awam mo ti simbangpet.
Pinangnamnaman aklaang. Adda nga minti parikot, mare. Anya parikot. Amok ka nakabayad amin a members, mare. Kuwang amin, mare. Idiretso man, mare. Anya tinapasamak. Apay nga awan tinay-deliver idikalman kat nakabayad kami mat amin. Adda tinangusarak iti kwartayo, mare. Emergency ngamin. Ay nawaw? Emergency? Inusar mo ti saan mo a kwarta? Pasensya kan, mare. Kasta laang ti ibaga, mare? Pasensya laang? Anya a klase ti kapanunutan day ta, mare? Kasano kami a members iti ipanpanakkel mo a palwagan program mo? Iti kasta nga inaramid mo? Isuplim langan ti bayad ko, mare. Awan pa iti kwartak ita, mare, Debbie. Isublim ti kwarta may. Tano saan? Ireklamo da ka iti barangay. Kabailak nga aramidon day ta, uray kumari ka. Saan ada kami ti lukluk ko, ma? Agar aramid kay ti parikot mo, Debbie. Jakmat amo ang mapasamak ti kastoy, pidong. Idi pa'y nga ibagbagakin ka nga isardeng munday ta apalwagan. Ngam natangkan ta ulom. Imbes atulungan nak amang sulbar iti parikot ko. Agpudno ka man, Debbie. Mano aya ti nakautangam. Kan nangus-usaram iti kwarta nga inututang mo, ah? Awanin lakay. Nagastos ko amin ng. Nyalaangan ti panunutan lagi ti tao. Amangan no panunutan da akan kanin tayo ti utangam orasaan man. Huston, agsardeng ka ta siya kun ti agpanunot iti solusyon ti parikot ko. Nagado alaw-law atum dita. Ngam awan met nga rod ti maitulong mo. Kita ma. Amangan no addan tumanan agsingir dito balay. Oh, di ba gam asaan nak ng am-am mo? Na, tapagulbudan na kailangan man. Tsaski ka man. Ay, kumusta nga, bete? Imayak ta kayat ko makita ti TV kan ref nga in-deliver dahan ka. Ay, awan tinay-deliver kanyak na natiriyang. Anya, Jack amo no nang ipanan ni Mari Debbie iti kwarta tayo, nana. Day, saan ka maawatan? Saan tayo anam naman amay tuloy pa day taapalwagan program, nana? Ay, nawaw! Kasano ngay dagiti naibayad tayo, betay? Day tati iparefund tayo ka ni Mari Debbie, nana. Nadamag ko nga adugayam ti utang day dya ako, Marik. Isu siguro tinangibayadan na kadagiti kwarta tayo, nana. Ay, sus! Saan mo't gayam ang mapagtalkan day dya tao? Ay, talaga saan, nana? Kasaritak to dagiti pada tayo a members. Singiran tayo day dya ang Mari Debbie. No saan na nga isubli ti kwarta tayo? Ipabarangay tayo tapno agnakam. Agtugaw ka man tiryang bakit. Ikay pa'y nga agkarapag na ka itisang wanak. Ay na. Apa iya? Ay, Madanaganak nga raw Walter Lakay. Palyado ka no ti palwagan na si Malyak. ay nawaw. Kasano ang palyadaw? Ginastos ka naw ni Debe ti bayad may. Isu asaan pa'y naka-payout ni Betay. Anya. Abangan ko na di na isubli ti kwarta may. Singirin nyo Sayang ti 10,000 yung bayad mo. Ay, isumati ko na ni Betay. Ngam pagsaritaan mi pa ya members. Ay, Wayne, malagip ka. Tadakabat ni Pidaw nga dati nagsingir iti ayanda idi na minsan. Iso siguro tinangibayadan na iti kwartayaw. Anya nga ro din ti plano mita, Debe. Nas ka na sulbarang data parikot mo. Saan kat aday tamapan ka agdad drama iti Facebook? Di mo amo ti marikrik na kita, pidong. Di mo mat-ammo ti marikrik na dagiti tao ang nakautangam. May sapay dahi ta paluwagan program mo. Kasi danana ti riyang, no saan mo isubli ti kwartada. Talaga ka di akasta ka, pidong. Siga mo lang tinangarami di ti parikot mo, bakit? Utang kan tumot ngaming nga utang. Naturod ka pa'y amang usar iti kwarta ang naggapo iti dahi ta paluwagan nyo. Sa ita, feeling stress ka. Makapa-stress talaga lakay.
No ammom laeng. Sigurado na stress mad lagi tinabiktima bakit? Na-stress da nga pirmi. Sardengam dahit drama iti Facebook. Kasaritam kit di ida anasayaat. Ipalawag mo ti amin, kan agpanunod ka iti pamuspusan, tapno makabayad ka. Mari, Debe! Mare! Kita? Dagiti paluwagan members mo, tada iti ruwar. Rumor ka, takasaritam ida. Di mo panggapan ti agtalaw kan aglamang, tauray sa dino ti papanam, sigurado ang mabirukan da ka. Pasensya kayo na natiriyang, Mari Betty. Amok adakkel tinagkurangak iti paluwagan tayo. Anya nga ron ti plano beta, Debe. Nadamang ko ti may papan kadag iti utang mo iti na duma-duma tao, Mare. Day tangarod ti parikot ko ita. Day daduma, utang kumutlaeng iti paluwagan. Ay katsulbar mo na, Mare. Anya pa'y lang ti ururayom ngay. Uray, saan tayo ngay tuloy day tapalwagan? Isublim lang ang ti kwarta may, tapno malpasan ti saritaan. Uray kayat ko ti agbayad, awan mo ti kwartak ita. Ibayad mo lang ang ti daduma ang gamit mo. Ha? Sika no kayat mo ti may pabarangay. Sapay makaungatan dagiti kumarik ang members mo. Siyak ti may ramraman iti day ta akalukwam, Mare. Ay, uray siyak. Makaungat matang di tata mawalter. Oo, sige. Agpili kayo noan niya ti kayat nyo. Ikisay tayo laang ti bayad ti mapili yo iti kwartayo kanyak. Pangaasi yo laang tadidak pa ibalod. Ikarik, saan ko nga itarayan ti responsibilidad ko kada kayo? Ay, nawaw! Di mo gastusan ti kwartaan nagrigatan ti padam a tao. Awan serserbi ti adu akagawaan kan kwarta no naggapumat iti linuluko nga aramid. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.